Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pasensya kan Maricel, imawag ngamin ti supplier kat nabayagan ti panagsarita mi. Ay nawaw, okay laang mare. Maawatak mat. Anya nga minin ti gagaram. No okay laang keng ka kat nayunak ko mati utang ko mare. Anya ti utangam aya, wag manan. Wen, jacket matan ti utangak. Nalamak ngamin ita kat iso ti birukan dagiti customer ko. Saan mo pa'y mat anabayadan ti wagwag nga imo na nga inutang mo mare? Ay kwa, ikanak iti dua alawas apawayway mare. Agbayad aktuken ka no adang mapaglakwak. O sige, ngam saan ko maamabayag takasapulak mo ti kwarta. Wen, dua alawas laang. No adamat kit di mapaglakwak, agbayad ak adagos ken ka tapno di mo mat ko na. Mapanak pa'y man iti bodega ni Shona, tatang. Ay nawa, anya ta ramidam ijay. Awan makide, mapanak laag sirip iti bodega na. Kan kita akmutla ang ti presyo dagiti ukay alako na. Apay amapan ka pa'y lagi jay, kit amumot nga agpadpada sila ko yo. Ni tatang mo't, masapol ang maamuak ti presyo na. Iti kasta, may adjust ko ti presyo dagiti ukay alako. Anya, Una, tapno siya ti paggatangan dagiti customer na. saan anasaya at tikasta akapanunutam ka ti anak ko? Di kay madanagan, ta saan kumot nga ipadlaw, tatang. Ayun gayam, adda mangi deliver iti ukay inton madamdama. Awagan nak no adadan dito'y balay, ta siyak ti mang receive. Nilusin samot ginang i-deliver iti ukay dito'y bodegam. Wan kasi, iso ti supplier ko. No kasta, may sagayam ti supplier ta? Talo ti supplier ko. Aya, Wen tano out of stock ti maysa, adda pa'y do back up ko. manungay ti panangilaklakom iti kastoy akod ti wagwag. Secret? Saan ang mabalin nga ibagakan ka? Amumot, agpada ti lakot na. Saan kumat asorotan ti presyom, agdamdamag aklaang mat. Apay sikan, mano ti panangilaklakom itikas na abel, aya. Ay, kwa. O, makitam day ta. Uray sika, di mo maibaga kanyak no mano ti presyo ti lakom. Ay, good morning, Marishuna. Ay nawaw, mayat ti isang mo ita amare. Kasla naragsak ka. Ay, wala. Naibos nga mintilakok a jacket, Mare. O, di makabayad ka matan iti utang mo kanya. Ay, kasyempre at to'y tibayad ko, Mare. Ay na, adi ang manaklaunay mare. Isupay nga igatang kumanen iti ukay nga ilako. Ay, kawan tapno adamanan utangak. Saan mat kit di adakis ti umutang? Nulakit di amom ti agbayad. No kasta, okay lang keng ka nga umutangak manan? Un amare, basta agbayad ka. Kas iti sigod, do alawas laang ti pawayway nga ited ko. Sige, Mare. Ikanak nga rod iti may sapay, Mare. Jay kumapuro a jacket, ta iso ti bestseller ko. Okay, sumurot ka kanya, tagpili ka iti kayat mo. Tapno awan to ti pagpabasulam, no anyaman ti kargana. Kumusta ngay bakay? Ti anya lakay? Binayadan ka din ni Maricel ti utang na kengga? Wen lakay, binayadan na ti sigod nga utang na, ngam imutang manan. Apay ka di? Okay. Nakabayad mo't gaya man. Kunaklakid din saan pa? Apay an nasaludsod mo lakay? Awan tanakitak anang restaurant da iti nubyo na iti sentro. Dakkel siguro ti ganansya na iti jacket nga inutang na kanya. Pagkunamot bakit? Unata na ibus kanumot adagos tila ko na.
Talaga na diskarte day dya babae. Naku nampay lakay. Nalaing amang ibirok si ka. Iso na lang ta puro utang mo no kasta nga at dagatangan na kin ka. Dayjay lang ang tinapatag kat bayadan na ti utang na. Ado tila akom awagwag Maricel. At ka di kurso na, Madam Kate. Kaya't ko la maamuan no asino ti supplier mo. Ay ko. Ni Marisyo na, ti supplier ko, Madam. No kasta, suki nakagayam dayjay a babae. One, apay. Manungay ti panangilakla ko na iti may sabil a jacket. Ay ko, depende mo't Madam. Ada 8,000, kan ada mo't 10,000. Depende mo't laeng no anya ti code apelyam, tasan mo't nga agpapada ti presyo. Kan depende mo't laeng no anya nga style ti jacket. Daytoy ako. Manuti kastoy. Ay kwa, 10,000 dayta, Madam. Ay nawaw. Nangina mo gayam. Ha? No siya kat 9,000 laang ti panangilaklakok iti kastoy ako. Adayo analaklak kagayam ti lakok. No kayat mo, di siya kon ti pagpasuplayam. Agpapautang ka kaday, Madam? Mabalin latamot. 1 month to pay. Ay kamayat nga ron, ano kasta, Madam? Ay wana, dakdakkel pa'y ti ganansyam. O kayat mo ti agpasuplay kanyak, mapan ka lang ijibalay sa pagsaritaan ta. Adala kong akot, Madam Kate. Adda 15,000 laang ti may sa abel. Nalaklakangam ti lako ni Shona. Dakdakkel ti maganansyam no siyak ti pagpasuplayam kunak manen. Mabaling ti utang, Madam. Ay nawaw, di mo't imbagak kang kaamabalen. 1 month to pay. Ay pautangan, nakman nga road iti may salaang, Madam. O sige, ipa-deliver kun to iti ayan mo. Okay, Madam. No mabalin, kat itangaal daw matlaang kuma. Ta isupay no ada may lakwak. Mabalin latamot. Ipa-deliver ko iti kaanakak no sumangpet. Agpirma ka pa nga umuna iti listaak tapno ada ebidensyak. Ay wan, Madam. Awan parikot iti dayta. Agpirmaak. Unay kan kate. Apay man ang tatang. Ni Maricel asuki ni Shona mo't day. Ay nawaw. Suki na idi tatang. Saanen ita? Anya timbagbagam iti day Maricel. Imbagak laeng met analaklak ati lakaw. No siyak ti pagpasuplayan na. Dakdakkel to ti ganansya na. Agar-aramid ka iti iso. Ni tatang met. Kasta talaga ti negosyo ako nada. Anyan tula ang iti panunutin ni Shona. Numaamuan na ti inaramid mo. Aga-agaw ka mo't iti suki. Awan ti inagaw ko tatang. Ni Maricel ti nagdesisyon nga agpasuplay kanyak. Ay sus, ta ikalintagan pa lang ti dakis nga aramid mo anak ko. Sa dino tinagnaam itay, Jimmy lakay. Iti anda Maricel. Abay ka di. Nakitam ka din no adda in display na awagwag. Ado mo ti nakadisplay tayo limabasak bakit? Ay nawaw. Abay ka di. Doa bulan nun asaan nga imi-imay dito'y balay. Nangalaan na ngay nga ta iti ilaklako na. Ada siguro mo tali sa bala supplier na. Nalabi takas na. Binayadan na ka dito utang na kin ka? Wala kay, binayadan na matkit di. Mas daawak lang ta saan matin nga umay dito'y ayanta. Tinapatag katawan utang na kin ka bakit? Nagsapol iti sa bali a pagpasuplayan na. Awanan ti maramidan tayo. Kasta talaga ti negosyo. Bakit? Atoy, agbayad akon, Madam Kate. Nailakom ti inutang mo akot kanyak. Wen, Madam. Naila ko aminen, iso nga umutang akmanen. Ayun manuti utangam. May saabil laang, Madam. Bill ti daster ngay, di mo kayat. Amangan numaornong ti utang ko, Madam. Di bali ata amo mati agbayad. O sige, sagay sa nga rod ti utangak, Madam. Agpirma ka manan iti listaak. Iti kasta kat makasigurado ak nga agbayad ka. Anya tinapatag nga ibagam kanya, lakay. Bakit? Amo ko no asino ti supplier ni Maricel asukim. Asino? Ni Kati akalugaran tayo mutlaang. Aya, Uy, nakita ka nagturong ni Maricel iti anda Kati itay. ang anya nga ron ti maaramidak no ni Kati maten ti kayat na apagpasuplayan. Imbagak lang, atap na mo, bakit?
San ko mga iso ti pagsakitan tinakam mo? Di ba alilatan tadamot ti customer mo. Naksayan lang iti maysa. Wen lakay, pagyamanak lata. Ngamin, nagbalin asukik ni Maricel iti makatawan. Uray no inut-utang na dagiti lako. Saan ka di nga imay ni Maricel dito'y balay, tatang? Awan mat anak ko. Apay ka de. Ay nawaw. Apay ngay akas tamot kang tiar aramiden na. Apay aya. At dapay ti utang na adi na binayadan kanyak, tatang. I-text mo Di na nga rod replyan dagiti text ko kang kuana. Wano saan, mapankalaangan itayanda. Iti kasta, makapagsarita kayo iti personal. Narigat mo't laang no text laang. Da kayo pa'y man nga rod ti makaamo iti bodega, tatang. Ang mga no umay ag-pick up ni Gladys iti ilako na. No maira na nga umay, kat awan ka dito'y balay. Ibagak nga urayan nakalatan Nasaysaya at pa'y, tatang. Narigat no agkamali kayo. Anya ti aramiden nyo dito'y balay, Madam Kate. Imayak tag singirak. Ay, kuha, Madam. Tibayad ti utang mo ngay. Nalipatam samot nga da utang mo kanyak. Ay, awan mo't nga rod pagbayad ko, Madam. Ay nawaw. Apay nga awan. Kas makita yumat, saan ibos tila ko. Amok asaan asyak ti naggapuan dagita abel. Saan asyak ti luklukwam, nay. Kitaan nyo nga minti nakadisplay Manmanulaeng matinabati adaster kan coat. Tidaduma in pautang ko. Urayak laang ang makabayad da. Iti kasta, makabayad akmet, iti utang ko kada kayo, Madam. Makabulan lang ti itid ko apawayway mo. Takasapulak mo ti kwarta. Masiksikuran launa yung tatang. Makatawunan tinapalabas. Ngam aging gaita. Saan pa'y anakabayad da di Maricel? Makabulan lang titulagan mi iti. Basol mo Ay nawaw. Basol ko pa'y gayam ita. Saan ka di nga inagaw mo ni Maricel? Asuki ni Suna akong kompetensyaam. Diya mga minamo at iwod gayam dayjay. Kanya nga ita, si kamot laang tinagarami diti parikot mo. Tulungan na man kiding agsingir, tatang. Si kanto pa'y, di mo masingir ti utang na. Siyak pa'y kitday, alaklakayanan. Sayang dayjay no saan ko amasingir, tatang. Dakkel pa'y mati utang na. Day ta ti kanabam. Aga-agaw kan tumat ngamin iti suki. Nauma ako nga agsingsingir kang ka, Maricel. Ay na, di mo matipigsa at amangagdag iti kaaruba. Ay kat agbayad ka ngaminin Awan nga rod kwartak. No adda ko ma, di nagbayad akon. Di ka mat makawawat. Anay ko, nagpuskol mat ng tirupam. Apay ako mabil ka ngay. Day tati ganabam. Si kalangaruda ti nakautang. Ti ko nam kadi kat sa anak abumalas, Lintik lang ang walang ganti ako nada. Daytoy matiparaking ka. Aday ko. Sige. Ipatipok ko. Aya, lumaban ka pay? Anay? Kurang pay? Saan asyak tikap kabilang ko na? Tatalaga lumaban na! In pabarangay mo't gayam kanunikati ni Maricel. Ay nawaw, iti anya aga po matlakay. Tanaglaban da kanumot iti paraangan da Maricel iti na minsan ngaldaw. Anya? Ti istorya dagiti kalugaran tayo. Katadda kanu utang ni Maricel adi na nabayadan. No daduma kat narigat mat ngamin ang masingir dayjay. Masapol nga agad jas da tao no iso ti kasangsango. Ay baglangan bakit tawan ti issue yu akas jay. Tauray ut-utangan na dagiti lako kat mayat latta ti pan nakisaritak kan kuana. Naimbag man, tanalagip mo ti imay. Atoy, sangaribo. Ay nawaw. Sangaribo laang. Ano sam taday talang mati adda, Madam. Ay una yun, Maricel. Natawunanon dayjay nga utang mo. Kaanon to ang makabayad ka no sang sangaribo laang ti itid mo kanya. Ay unay kan. Day talaang marud ti kabaelak kunak. Di ka pa agyaman tauray kaskasano kat malagip ko ti agbayad. Hay na, jak amom. Dakkel ti logik iti reji a Maricel, tatang. Anya nga rod ti maaramida, makit lumaban mo't nga rod. Kaanon to ang makasingirak no kasjay laeng.
Ano sa mo na? Anya nga rin ti maaramidan tayo nukas niya lang ti kabailan na nga itid iti binulan. Kunaklakit din o pagsaya atak, tasyak ti pinili na supplier na. Saan gayam tatang? Sakit ti ulo laang ti impain na kanyak. Oho, pinilimot nga'y bagbagam. Kat no inagaw mo lang ni Maricel Kensyo na. No amok laang tatang. No amok laang atiwod kan tangsit day di a babae. Diyak kuman pinautangan. Naladawin deta pa nagbabawim anak ko. Malas mo, tati suki nga inagaw mo kit utangera, ken tiwad magayam. Ay, nawaw! Aramidam ti maiparbang. Di mo perdian ti kaduam a negosyante. Tapno ti negosyom kat mabendisyonan. Kang runaan iti amin, mayadayo ka iti pakaysagmakam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.